memang tahu. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook die mogen in, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die mogen in, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ardi Graaf kwartet en de spelers bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Betul. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de opbouw. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Fantastisch aan het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers. Ook u, dames en heren, dank voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. En de spelers van de En de speler van het elftal. En de spelers die hier vandaag. Arbitraal kwartet, jongens en meisjes. Bedankt voor de Fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische. fantastische ondersteuning. Bedankt voor de fantastische. meisjes, tahu. Bedankt, fantastisch ondersteund.